طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، كيف حالكم؟ الحمد لله على الصحة والعافية يا أستاذ. وأنت كيف حالك؟ ما شاء الله. أنا كما ترى يا أخي، هل أنا خير أم لا؟ الحمد لله. شعرت الحمد لله. بالسعادة نظرتك الصحة والعافية كما أستاذ. الحمد لله، الحمد لله بدعائك يا أخي. آمين آمين أستاذ. تمام، الحمد لله الذي أعطانا النعم الكثيرة المتنوعة العديدة حتى نتمكن من استمرار دراستنا في هذه الليلة في حالة الطيبة والصحة والعافية إن شاء الله. فلذلك هيا بنا يعني نستخدم أو نستعمل هذه الفرصة، فرصة فرصة الصحة، فرصة العافية من الأبدان للأعمال النافعة، للأعمال المفيدة، على سبيل المثال التعليم والتعلم. إن شاء الله تعالى في هذه الليلة المباركة البريدة، لأننا يعني ننظر المطر طول يوم طول الأيام ينزل المطر. كيف يعني يا إخوة؟ هل ينزل المطر أيضا في أماكنكم؟ هل ينزل المطر أيضا طوال الأيام؟ Turun hujan kan di situ sama ya? Alhamdulillah في مكاننا نحن يعني في حالة البرد الحمد لله. في هذه الليلة البريدة إن شاء الله تعالى سنتعلم المحادثة باللغة العربية. وقد وصلنا في الوحدة الثالثة من الكتاب العربية بين يديك، المجلد الأول، الجزء A من هذا الكتاب. وفي هذه الوحدة سنتعلم الموضوع ألا وهو السكان. ما هو السكان؟ السكان البيت. السكان هو البيت. السكن مثلا آه، سكني أو بيتي يعني في القرية. سكني أو بيتي في القرية، هذا سكن ya. نقول في اللغة الإندونيسية tempat tinggal، سكن. هذا من كلمة السكن يسكن، سكنا أو سكونا. قبل ما ندرس هيا بنا نقرأ سورة الفاتحة معا بنية سهولة تعلمنا للغة العربية، ولا سيما تعلم المحادثة بها. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. يا نعوذ نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. طيب يا أخي زين، كيف حالك؟ نعم أستاذ. كيف حالك يا أخي؟ الحمد لله على الصحة والعافية. الحمد لله. أين تسكن الآن يا أخي؟ أسكن في المعهد يا أستاذ. تسكن في المعهد. كم سنة سكنت هناك؟ أوه، حتى الآن يعني 4 أشهر أستاذ. 4 أشهر. دخلت جديدا. نعم أستاذ. مم. إذا أنت طالب المعهد الجديد. نعم أنا طالب جديد في هذا المعهد.
تمام تمام. لماذا دخلت في هذا المعهد من جديد يا أخي؟ آه. لأنني أنتقل من معهد آخر أستاذ. لماذا تنتقل من معهد آخر؟ لأن صاحبي يدعوني لانتقال إلى هذا المعهد أستاذ، إن شاء وأنا الله. أشتركه. مم. ما الفرق بين المعهد القديم والجديد؟ مم. ما الفرق بين المعهد القديم وبين الجديد؟ معهدي يا أستاذ. يا نعم نعم، يعني قلت في معهد جديد، وطبعا تعلمت في معهد قديم، ما الفرق بينهما؟ Oh, mungkin لو في يعني من حيث التعلم ممكن يا أخي. أستاذ. أنا في معهد القديم يعني حينما درست في الجامعة يا أستاذ، مم. ثم أنا لا أدرس مرة في الجامعة، لذلك أنا أرجي وأنتقل إلى هذا المعهد. هل هذا المعهد قريب من بيتك يا أخي؟ Oh, بعيد يا أستاذ. بعيد. السؤال يعني لماذا لماذا خرجت من الجامعة؟ هل تخرجت؟ Oh, نعم أستاذ. تخرجت. أنا تخرجت في في الجامعة، هل لكن حصلت هل غير حصلت متخرج. على أو غير متخرج؟ إذا نعم. لم تحصل على درجة بكالوريوس. نعم لما أستاذ، لما لما حصلت. في أي المستوى خرجت من ذلك، يعني من تلك الجامعة؟ Oh, في المستوى الرابع يا أستاذ. في المستوى الرابع. في تمام تمام. في زمن كوفيد أستاذ. يا في زمن فيروس كورونا. نعم. آه هل عندك مشكلة في تعلم حتى خرجت من هذه الجامعة؟ Oh, كثير في الحقيقة يا أستاذ. يمكن حينما أدرس في الجامعة وأنا لم أستطيع أن أتكلم باللغة العربية وأفهم نحو والصرف كما أستاذ. آه حسنا، يعني فهمت. إذا أخذت قسم تعليم اللغة العربية في الجامعة، ولم نعم يا تفهم أستاذ. ولم تفهم اللغة العربية. إذا خرجت من الجامعة، ولكن بعد ذلك تواصل إلى آه، ماذا يعني المعهد أو الدورة لتعلم نعم اللغة بعد العربية بعد الجامعة في يعني. الجامعة والمعهد أنا مم. إلى الدورة أستاذ. دورة، أي دورة يا أخي؟ في دورة الأزهر كثير في الحقيقة في باريس أستاذ. أنا تمام، في باري كديري، ما شاء الله. كم شهرا في الأزهر؟ في الأزهر في فصل أولا درست في فصل تمييز مم. شهرين، مم. ثم أنتقل إلى دورة فصل آه هناك 3 أشهر، مم. وأنا أرجع إلى البيت، ثم ممكن أنا في البيت حتى 4 أو 5 أشهر، ثم أعود مرة إلى الأزهر مرة في فصل تكلم. تمام. لماذا تنتقل من ماذا نقول يعني من التمييز إلى حسين يعني؟ Oh, itu saat al-kisah al-hikayah. Jadi fil Azhar hunaka maftuhu apa? Dirasah, min hadirasiyah. من حد دراسية Nah, قدر. fil dirasah khassa fil media. تمام، خاصة في الميديا.
وأنا الوسائل. نعم وأنا أشتري Hmm. ثم Anta أنا makbul. مقبول. Alhamdulillah. آه. ثم أنا عرفت دلوقتي الشرائط كثير ثم يعني ليس خاص ل للدراسة فقط لكن موجود مثل آنفا للتحرير فيديو كذلك وصناعة Hmm. فيديو كذلك Ya. وأنا الوقت ضيق للدراسة كذلك فذلك لا أستطيع أن أخذ منها Hmm. دراسة ثم أنا أنتقل إلى ASEAN كذلك. Hmm. Insya Allah. Di lika-likunya dipare kayak gitu ya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tayyib, Alhamdulillah. akhi. Tayyib, syukran jazilan. Tamam. Al-an ukhti Safitri. Ayana takallam. Ayana tadi akhi siapa? Ahmad. Kenapa keluar? Ya ukhti Safitri, iftah sautak. Udah ya. Iya, Tamam. Laila Tuki Saidah. apa artinya Ustaz? Selamat malam. Iya. Selamat malam. Saidatun mubarakah. Idatun. Mubarakah. Itu jawabannya. Laila Tuki Saidah. Saidatun mubarakah. Kaifa haluki? Alhamdulillah, Nabi khair. Wantu. Alhamdulillah. Ana bukhair alhamdulillah. Aidan insyaallah. Ya ukhti Safitri. Aina taskunina al-ana? Askunu fi bait, Ustaz. Aina yaqau baituki? Di ayyi Madinah? Ah, Serpong. Di Madinah Serpong. Iya. Serpong Jakarta ya? Jakarta atau Banten? La. Tangerang Selatan. Oh, Ustaz. Tangerang. Iya. Serpong hada hal Serpong ismul Madinah atau ismu nahiyah yani? Ismu daerah. Nahia, mungkin. Ismul Madinah nahiyah kecamatan. Iya, Tamam tamam. Ismul Madinah Tangsel. langsung. Ismul Muhafadah Jakarta. Apa zo la Banten ya? Oh, Banten. Iya. Banten tamam tamam. Ya ukhti Safitri, kam sanatan taskunina fi Serpong? Sejak kapan ya Ustaz ya? Kam sana. Kamu sana itu? Kam berapa sana tahun? Oh tahu. Anak sejak kecil Ustaz. Ya, mundu sigor. Aman sih. Mundu itu sejak sigor kecil. Oh, Ya, sejak mundu sigor sejak kecil. Iya. Mundul wiladah, mundul wiladah sejak lahir. Lah, em, Nah, apa ya si kecil. hmm. Idan intaqalti bin makanin wahid ila makanin akhar. Antum pindah gitu ya, dari satu tempat ke tempat lain. Ya, Tamam, tamam. imigran. Ya, Pindah ya, ya. dari satu Alhamdulillah, dari satu alhamdulillah. wilayah ke wilayah yang lain. Alhamdulillah. Nah, min makanin wahid ila makanin akhar. Makan itu tempat. Makan, makan. Min makanin wahid ila makanin akhar. Ella makanan akhir. Hmm. Hal taskunina fi baitiki am fi baitil mustajar? Bisa di rumah sendiri atau di rumah kontrakan atau sewa gitu. Nah, rumah sendiri Ustaz. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Baik. Ma'aman taskunin, Ma'ama taskun. ma'aman. Ma'aman taskunina fi dalikal bait. Ah, Sama siapa ma'aman itu? ya. Ma'ama Ma'a, anak kita kemarin apa ya? Saat saya walat. lupa. Ya, walad. eh Jaujah ya. Kalau Zawuj, soalnya al-jauj. Ya udah itu. ma'azawji wal waladi. Wal waladi ya. Ya, ma'azawji wal Jadi waladi. wal waladi. Ya. Dan ana askunu ma'azawji wa waladi. Hakada.
Anak, Askunu anak ma'a asno ma'a wa zauji. jauji wa waladi. Setelah ma'anya nggak usah pakai wawu, langsung ma'a Oh, zauji. ma jauzi, ma jauzi. Ma'a itu kan bersama zauji Nah, jauzi wa suami wa waladi. waladi dan anak saya. Ya, zauji suami saya wa waladi dan anak saya. Hmm. Taib, syukran jazilan ukhti Syafitri. Jazakallah Al-an ya, Ustaz. aya bina nuwasilu dirasatana fi hadil muhadarah. Nahnu al-an fi al-wahdati tsalitsah al-mawdu' as-sakanu. As-sakanu. As-sakan huwa al-bait. Kama fi surah. Kama fi surah. Surah هذه سورة البيت أو سورة السكان. السكن ولكن يا إخوة السكن ليس بيت فحسب. السكن ليس البيت فحسب. ممكن هناك الفندق والشقة والبيت المستأجر و والأماكن الأخرى التي تدل على السكن. Jadi tempat tinggal itu nggak hanya rumah, tapi bisa juga ya syakoh, apartemen, funduk. Funduk itu apa namanya? Hotel, al-bait al-mustajar, rumah yang disewa, rumah apa? Kontrakan atau kos ya. Wa ma ila dzalika dan lain sebagainya. Taib. Huna al-hiwar al-awwal. Unzur wastami' wa a'id. Ahmad wa Hassan. Unzur wastami' wa a'id. Kaifa nahnu nas'alu as-sakan. Kaifa nahnu nas'alu as-sakan. Unzur wastami' wa a'id. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aina taskunu? Askunu fi hayyil matar. Wa aina taskunu anta? Askunu fi hayyil jami'ah. Hal taskunu fi bait? Naam, askunu fi baitin. Wa hal taskunu fi baitin? La, askunu fi syaqqatin. Ma raqmu syaqqatik? Khamsah. Ma raqmu baitika? Tis'ah. Baik. Al-an ya akhwah, karir kalami fi makanikum. Karir kalami atau a'id kalami fi makanikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Aina taskunu? Aina taskunu? Askunu fi hayyil matar. Askunu fi hayyil matar. Wa aina taskunu anta? Wa aina taskunu anta? Askunu fi hayyil jami'ah. Askunu fi hayyil jami'ah. Taskunu fi baitin? Hal taskunu fi baitin? Naam, askunu fi baitin. Naam, askunu fi baitin. Wa hal taskunu fi baitin? Wa hal taskunu fi baitin? La, askunu fi syaqqatin. La, askunu fi syaqqatin. Ma raqmu syaqqatika? Ma raqmu saqatika? Khamsah. Ma Khams, raqmu baitika? khamsah. Ma raqmu baitika? Tis'ah. Tis'ah. تمام. في اللقاء الماضي تعلمنا الأول التحية والتعارف في الوحدة الأولى. وفي الوحدة الثانية تعلمنا الأسرة. وفي الوحدة الثالثة اليوم نحن نتعلم السكن وكيف نسأل عنه. نسأل السكن يعني باللغة العربية. الطريقة لمعرفة السكن نحن نسأل أين تسكن. هذا للمذكر. وأما للمؤنث أين تسكنين. بعد قليل سيوجد الطريقة ماذا نقول لسؤال المؤنث أين تسكنين يعني في الحوار التالي. Di percakapan berikutnya itu ada cara bertanya kepada perempuannya. Baik.
Bisa ya, kayak gitu caranya. Al-an haya nutabbiq ma'an um, akh Safitri wa akhi Zain. Tafadhal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aina taskunu? Askunu fi hayyil matar. Wa Askunu aina fi taskunu anti? Wa aina taskunina? Wa aina taskunu anta? taskunu. Askunu fi hayyil jami'ah. Hal taskunu fi baitin? Naam, askunu fi baitin. Wa hal taskunu fi baiti? La, askunu fi syaqatin. Ma raqmu saqatika? Khamsah. Ma raqmu baitika? Tis'ah. Tamam. Coba akhi Ahmad. Ahmad, tafadhal ya akhi Ahmad wa akhi Zain. Tafadhal. Assalamualaikum. Akhi Ahmad, hal mungkin? Karena la yumkin ya akhi Zain. طيب ممكن لديه شغل Mungkin فلذلك نعم فلذلك الآن أنا أريد أن تبدل هذه الكلمات إلى الواقع الذي يوجد في حياتك يعني مثلا أخي زين وأختي سافدري الحوار بينكما ثم أحد منكما يسأل أين تسكن أسكن في يا مكاني يعني في مكاني الأصلي إذا أنت تبدل الكلمة التي توجد في هذا الحوار فهمتم؟ Silakan diganti kalimatnya sesuai dengan eh, yang ada pada diri antum. Antum tinggalnya di mana, mungkin nomor berapa gitu. Untuk percakapannya nggak harus ikut persis ini ya, tapi urutannya kurang lebih kayak gini. Jadi ngalir aja. Tafadhol. Mungkin nabda min Ukhti Safitri. Tafadhol ya Ukhti. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aina taskunu? Askunu fil ma'had. Wa an wa aina taskunina anti? Askunu juga ya? Ustaz, atau Naam. Ya, askunina? Askunu ya? askunu. Ya, askunu fi hayyil jami'ah. Oh, fi bait. Oh, hal Askunu, hal taskunina fi baitin? na'am, askunu fi baitin. Wahal taskunu fi baitin? La, askunu fil ma'had. Maraqmu saqatika? Hmm. Ah, Marokmu ma'hadik mungkin gitu. ah, maraqmu Ma'hadika. mahadika. Naam. Au hurfa ingin marokmu hurfatika. Laisa rokmun. Lakin ismu hurfati Abu Bakar. Wa ma rokmu baitik? Ada Safitri. Tafadhol Anda, Safitri. Anda belum paham yang ini, Ustaz. Antum yang tanya juga bingung ya. Saya tadi tanya apa gitu. Itu Marok Musyakotik maknanya berapa nomor ini apa apartemenmu? Akhizen Khamsata punya apartemen tuh. asyara. Amin ya, amin. Iya. Amin amin Allah amin. Siapa tahu kan. Nah, Ustaz.
Ya, itu syakotiknya bisa teman-teman ganti sesuai dengan konteks pembicaraannya. Misalkan, marok mubaitika, marok mubaitiki, marok mu ma'hadika. Itu artinya lantai berapa gitu ya Ustadz ya? Bisa lantai, bisa nomor. Oh, bisa nomor. Hmm. Iya, iya. Jadi kalau makna aslinya rokmu itu ya nomor. Nanti tinggal lihat konteksnya gitu. Hmm. Tamam. Bisa ya? Cara Insya Allah. nyatanya seperti itu. Summa nantaqilu ilal hiwari tsani. La, qabla al hiwari tsani. Eh, bentar. Mana hiwar berikutnya nih? Eh, oh, mufradat sekarang ya. Bentar, bentar. طيب. آه العرض الثاني أو الرابع يعني المفردات العرض. انظر واستمع وأعد. بيت، شقة، رقم، حي، يسكن، لا، المطار، الجامعة. Ya. لكل كلمة في هذا الصندوق صورة خاصة. مثلا بيت. بيت. بيت يعني بيت يا بيت. ها كمثل أختي صافدري هي تسكن في البيت. ثم شقة. شقة هذا كمثل الفندق. مثلا فندق إندونيسيا، فندق آه apa ya? Ana عرفت فندق Indonesia فقط jadi bundaran HI itu ya. Hotel Indonesia, funduk Indonesia ini hotel Indonesia. أما الشقة أنا لا أعرف هل هناك شقة في إندونيسيا أم لا، ولكن أعتقد أنها موجودة إن شاء الله. شقة apartemen رقم. يا رقم هذا يعني 5 موجود. موجود رقم 5. إذا رقم 1 2 3 هذا رقم. أو أحيانا نقول عدد يعني عدد أو نمرة. رقم عدد نمرة هذا على سواء يا إخوة. ثم حي. حي يعني حي مثلا هذه الجامعة، ثم حول الجامعة هذا يسمى حي الجامعة. يا حي الجامعة. هذه شركة، ثم حول الشركة نقول حي الشركة. هذه المدرسة، حول المدرسة نقول حي المدرسة. مثلا بيتي بجانب المدرسة، إذن بيتي حي المدرسة. بيت أخي زين مثلا آه، حي الغابة، جانب الغابة فلذلك حي الغابة. عرفتم غابة؟ غابة apa ya kalau di sini ya di Indonesia. Ghabah, Ghabah Kalimantan. Tapi bukan bukan antum nanti jadi membayangkan Ghabah itu pulau ya, bukan bukan. Ghabah itu Hutan, hutan. Ya. Indonesia apa nama hutannya? Hutan Kalimantan. Kalau hutan Kalimantan. hujan tropis. Nama hutan di Indonesia apa ya? Contohnya selain hutan hujan tropis. Kalau mas sungai kan banyak ya. Itu Tamam. Ya, jadi hayyun itu maknanya apa? sekitar, Ustaz. Ya, kawasan. Oh, kawasan. Ya, kawasan. Distrik bisa juga. Kawasan, distrik, sekitar boleh. Yaskun. Yaskun hada fi'lul mudhari min sakana. Sakana yaskunu. Sakana al-fi'lul madi yaskunu al-fi'lul mudhari. La, la.
Naam la. Naam la. Fahimtum? Insyaallah. Al-matar yani ala sabilil misal matar Juanda. Matar Soekarno-Hatta. Hada al-matar. At-ta'u mamdudah ya ikhwah. Al-ta'u mamdudah. Matar laisa matar. Amal matar huwa al-ma' alladhi yanzilu minas sama'. Hada al-matar. Amma al-matar huwa al-makanu alladhi yatiru fihi yani minhu wa ilaihi at-ta'ir. At-ta'irah ya, at-ta'irah. At-ta'ir burung. At-ta'irah yani pesawat. Suma al-jami'ah, al-jami'ah كمثل جامعة إندونيسيا جامعة وين مولانا مالك إبراهيم هذا نقول جامعة ya. طيب انظر واستمع وأعد أعد كلامي الآن بيت شقة رقم حي يسكن لا المطار الجامعة لا تخطئ في النطق يا إخوة لا تخطئ في النطق الحرف الممدود لابد أن يكون ممدودا مثلا الجامعة الجامعة الجيم ممدودة لا تقول الجامعة لا ولكن الجامعة الجامعة ليس الجميع المعنى بينهما مختلف طيب ini kita tinggal aja نعم الآن في الحوار الثاني انظر استمع وأعد الحوار بين المستأجر والمؤجر السلام عليكم وعليكم السلام أريد شقة من فضلك لدينا شقة جميلة كم غرفة في الشقة؟ في الشقة 5 غرف في أي دور الشقة؟ الشقة في الدور الخامس أريد مشاهدة الشقة تفضل ادخل هذه هي الشقة هذه شقة جميلة هذا الحوار يتعلق بالشقة يعني استئجار الشقة بين المستأجر والمؤجر المستأجر الذي له شقة هو يريد أن يستأجر شقته وأما المؤجر المستأجر الإنسان الذي يريد أن يستأجر شقة وأما المؤجر الإنسان الذي له شقة وهو يريد أن يؤجر شقته. Jadi kalau muajir itu pemilik syakohnya, kalau mustajir orang yang menyewa. Di penyewa sama gimana ya? Penyewa sama Pemilik. pemilik sewa ya. Milik sewa. Mustajir itu penyewanya yang menyewa, kalau muajir yang menyewakan. Tamam. ابدأ الحوار يا زين تفضل مع أختي Safitri. Ya Ahmad belum kelihatan soalnya. Saya dulu ya, Ustaz. Tafadhal. Boleh, silakan. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uridu saqatu min fadlik. لدينا شقة جميلة. Kam grup kam gufratan fi syaqah الشقة 5 غرف. fi ay dawri syaqah. الشقة في الدور الخامس. Uridu mushadata syaqah. تفضل ادخل هذه هي الشقة. Hazihi syaqatan jamilah. Hazihi syaqatan jamilah. طيب. هذه شقة جميلة. هل عندك سؤال؟
Min haitsul makna, ada makna yang ditanyakan nggak? Idan hadhihi hiya tariqah لاستئجار الشقة مثلا تذهبون إلى بلد العرب وتريدون أن تسكنوا في شقة ما فلذلك هذا الحوار يعطي لنا الإرشاد والهدى كيف نحن نستأجر الشقة في بلد العرب. أريد شقة من فضلك، لدينا شقة جميلة. الأول أريد شقة أنا pengen apartemen. Min fadlik. Min fadlik itu artinya apa teman-teman? Min fadlik. Min fadlik. Ma makna min fadlik? Al makna min fadlik tolong. Ya, min fadlik tolong atau permisi. Ladaina syaqqah jamilah. Kita punya syaqqah jamilah. Kamu ghurfatan fi syaqqah. Kamu ghurfatan. Ini cara menanyakan berapa ya. Kam disusul isim yang dibaca fathah akhirnya atau nasab. Kamu ghurfatan. Kam baitan. Kam sofhatan. Kam rubiyatan. Kam waladan. Nah, seperti itu. Kam ghurfatan fi syaqqah. Fi syaqqati khamsu ghurafin. Khamsu ghuraf. Ghuraf ada jam'u ghurfah. Ghurfah mufrad. Ya. Ghurfah allati nastakhdimuha lin-naum. Ghurfah ada ghurfah yani. Ruangan. Fi syaqqah khamsu ghuraf. Khamsu ghuraf. Fi ayyi daurin asyaqqah. Daur yani. Daur. دور الدور الأول الثاني الثالث الرابع الخامس هذا الدور. الشقة في الدور الخامس. أريد مشاهدة التلفاز. مشاهدة menonton. أريد مشاهدة التلفاز. أريد مشاهدة الشقة. Saya mau melihat. تفضل. تفضل itu kalau Jawanya monggo. Oh. تفضل ادخل. هذه هي الشقة. Ini loh syaqahnya. هذه الشقة جميلة. تمام. التالي المفردات. انظر واستمع وأعد. دور. دور. هذه سورة دور ya. دور أول ثاني ثالث رابع. هذا يسمى دور كله دور من الأول حتى الخامس. جميلة. هذه زهرة وهي جميلة. سورة الزهرة جميلة. جميلة itu Bagus sih. Bagus. beautiful ya. Cantik. Indah, cantik. Indah. غرف. غرف جمع غرفة. غرفة واحدة. غرف من الثلاثة حتى الآخر يعني. بالحقيقة ليس هناك الانتهاء. ثلاثة خمسة أربعة خمسة هذا يسمى بالغرف. الغرف الجمع يبدأ من الثلاثة. وأما الواحد نقول غرفة. غرفة غرفتان ثلاث غرف. أربع غرف خمس غرف. تفضل. انظر إلى الصورة. تفضل. نقول تفضل مونغو. مشاهدة كمثل هذا. هناك طفل الذي يشاهد التلفاز. يشاهد مشاهدة. أريد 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 الفلوس مثلا. أريد الفلوس. أريد الجنة. أريد حسن الخاتمة مثلا. الدور الخامس هذا الدور الخامس يعني الأعلى. الدور الأعلى الخامس. يدخل يعني مثلا أنت من الخارج
مثلا من المسجد ثم ترجع إلى البيت ثم تدخل إلى البيت. هذا نقول يدخل في اللغة العربية. دخل يدخل. الولد يدخل في البيت، يدخل إلى البيت. ثم باب، باب هذا باب، باب. طيب، أعد كلامي، أعد كلامي. دور، جميلة، غرف. تفضل، تفضل. فضل. مشاهدة. مشاهدة. أريد. شاهد. أريد. أريد. الدور الخامس. الدور الدور الخامس. الخامس. يدخل. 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 باب. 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 تمام. الآن الحوار الثالث. انظر واستمع وأعد. انظر واستمع وأعد. الحوار بين المشتري والبائع. المشتري والبائع. مثلا أنا المشتري، أنا أريد أن أشتري شيئا في الدكان. في الدكان، دكان يعني أنا أقول في إندونيسيا toko. أنا مشتري، أنا أذهب إلى الدكان لشراء بعض الأشياء. ثم أنا أقول إلى البائع، أنا أقول للبائع: يا بائع، أحضر لي الطعام في هذا الدكان. إذا أنا مشتري، وهو الذي لديه دكان يقال أو يسمى ببائع. المشتري والبائع. السلام عليكم. وعليكم السلام. أي خدمة؟ أي خدمة؟ أي أريد بعض الأثاث. ماذا تريد لغرفة النوم؟ أريد سريرا وستارة. وماذا تريد لغرفة الجلوس؟ أريد أريكة وسجادة. وماذا تريد للمطبخ؟ أريد فرنا وثلاجة. وماذا تريد للحمام؟ أريد سخانا ومرآة. هل تريد شيئا آخر؟ شكرا، أريد مشاهدة الأثاث. تفضل. طيب، الآن الفرصة لإعادة كلامي. أعيد كلامي، كرر كلامي. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. مثلا. عليكم السلام. أي خدمة؟ أي أي خدمة؟ خدمة؟ أريد بعض الأثاث. أريد أريد بعض بعض الأثاث. الأحسان. ماذا تريد لغرفة النوم؟ ماذا ماذا تريد تريد لغرفة النوم؟ أريد سريرا وستارة. أريد أريد سريرا سريرا وستارة. وستارة. وماذا تريد لغرفة الجلوس؟ وماذا وماذا تريد تريد لغرفة غرفة الجلوس؟ الجلوس؟ أريد أريكة وسجادة. أريد أريد أريكة أريك وسجادة. وسجدة. وماذا تريد للمطبخ؟ وماذا ماذا تريد تريد المطبخ؟ أريد للمطبخ؟ فرنا وثلاجة. أريد أريد فرنا وثلاجة. فرنا وصلاة. وماذا تريد للحمام؟ وماذا وماذا تريد تريد للحمام؟ للحمام؟ أريد سخانا ومرآة. أريد أريد سخانا سخانا ومرأة. هل ومرأة. تريد شيئا آخر؟ هل هل تريد شيئا تريد آخر؟ شيئا آخر؟ شكرا، شكرا. أريد مشاهدة الأثاث. شكرا شكرا شكرا. شكرا. أريد أريد مشاهدة مشاهدة. الأثاث. تفضل. تفضل. Oke, sekarang silakan. Silakan. Mustarinya siapa? Assalamualaikum. وعليكم السلام. أي خدمة؟ أريد بعض أساس. ماذا تريد لغرفة النوم؟ أريد سريرا وستارة. وماذا تريد لغرفة الجلوس؟ أريد apa itu Ustaz? Arika. Arika wasajadah. وماذا تريد للمطبخ؟
Uridu furnan wasalaja. Wasalaja. وماذا تريد للحمام؟ Uridu sakhonan wamaroah. Wamar'ah. Mir'ah ya. Kok mar'ah? Saya pengen cewek nanti jadinya. هل تريد شيئا آخر؟ Syukran. Uridu musyahadata asas. تفضل. Asas. Kok aneh gitu tafadhalnya. Kayak tok dengarnya ya. تفضل. Tafadhol jadi. ليس Tafadhol. أسد. Tayyib, tayyib. Ada makna yang ditanyakan nggak? Furnan Ustaz. Furnan? Furnan itu bisa kompor, bisa oven. Oh. Di Asas sini. Ustaz. Asas perabot ya, akhi. Oh. Unzur ila al-mufradat fi hada sunduk. Syuwayyah. Ah, matbakh, matbakh, matbakh. Al-makan lit-tabkhi. المكان للطبخ مثلا نحن نقلي شيئا نقلي رز مثلا في المطبخ يا المطبخ هذا يسمى المطبخ ثم غرفة نوم غرفة النوم هذا النوم يعني غرفة للنوم ثم غرفة جلوس غرفة الجلوس غرفة الجلوس هذا ممكن نقول غرفة للضيوف أو ممكن غرفة للأسرة أيضا غرفة آه غرفة التي نستخدمها للجلوس يعني مثلا إذا جاء الضيوف إلى بيتنا يعني فنحترمه في غرفة الجلوس نحن نتكلم معه في هذه الغرفة asas asas ini perabot ya sitarah عرفتم ستارة هذه هي الستارة ثم أريكة أريكة ما معنى أريكة في اللغة الإندونيسية أريكة ما معنى أريكة Sofa, sofa. oke sofa ya bukan kursi tapi sofa ya maksudnya kursi sofa itu أريكة Hmm. ثم سجادة سجادة هذا يستخدم هذه تستخدم في الصلاة يعني في الصلاة سجادة ونقول karpet ya sajadah itu sarir sarir tempat tidur Sarir. au nakul dipan ya sarir salajah wadih insyaallah salajah sama Hmm. sakhon araftum sakhon Apa itu, Ustaz? sakhon Apa itu? ungdur yani ungdur hadhihi surah sakhon masalan antum turiduna an tusakhinu al-ma' al-barid liyakuna harran hada yusama bisakhon mafhum la am la Apa itu, Ustaz? Sejenis AC. la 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 Bukan. tusakhinu al-ma' al-barid liyakuna ma'an harran araftum ada air yang awalnya barid kemudian dimasukkan ke dalam sakhon dia jadi panas Manas. nah Mana sih? kayak dispenser tapi bukan dispenser juga sih Itu bentuknya pokoknya pemanas ya sakhon itu mana? sakhon kadang-kadang sakhon itu Kita nggak cas. ada ya, Ustaz, ya kalau pemanas ya di Indonesia. Jadi Mm. adanya AC. Furnun furnun hada furnun nakul fi Indonesia open oven ya bukan open oven kadang juga kompor mir'ah hadhihi hiyal mir'ah al-mir'ah al-mir'ah wal mar'ah mukhtalif
ya. Al-mir'ah itu az-zujajah. Az-zujajah ini kaca ya. Kaca nakul mir'ah. Au mir'ah mina zujajah. Di mir'ah itu cermin. Cermin kan dari kaca. Amma mar'ah fahiya mu'annas. Ini insanun mu'annasun. Ini mar'ah. Al-ba'i al-mushtari. Al-ba'i alladhi lahu al-bada'i au yani ad-dukan, toko. Amal mushtari alladhi yashtari. Alladhi yaji'u hada ad-dukan li syira'i syai'in ma. Tamam. Alhamdulillah. Eh, طيب الآن يا إخوة انظر إلى هذا أسماء الأيام من من السبت حتى الجمعة. بالحقيقة نحن نبدأ اليوم في اللغة العربية من الأحد. الأحد كمثل الواحد يا، ولكن هنا من السبت لا بأس به. السبت، الأحد، الاثنين، أو هكذا السبت، الأحد، الاثنين، الثلاثاء، الأربعاء، الخميس، الجمعة، السبت، الأحد، الاثنين، الثلاثاء، الأربعاء، الخميس، الجمعة. Jumu'ah ya, Jumu'ah. Mimnya di dhammah. Coba diulangi ucapan saya. Karir kalami. As-sabtu, As-sabtu, al-ahadu, al-ahadu, al-ithnain, al-itsnain, Al-Itsnain, as-sulasa, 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 al-arbi'a, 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 al-khamis, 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 al-jumu'ah. al-jum'ah, Al-Jumu'ah, Jadi Kamis itu bukan al-khamis tapi al-khamis, Khamis, al-khamis. al-khamis. Nah, Bi-nya panjang ini. at-tarakib an-nahwiyah. Unzur. Al-misal, hal taskunu fi baitin? Na'am, askunu fi bait. Ini kalau misalkan kita disuruh membuat kalimat, al-misal ta'awwal hal taskunu fi bait. Hada isna' min hadhihi surah. Hadhihi suratu bait. Idan ta'awwal yaqul hal taskunu fi baitin. Ta'thani na'am, askunu fi baitin. Lau tujad syaqqah, kaifa yas'alu ta'awwal? Ta'awwal saya yas'al hal taskunu fi syaqqah. Na'am, askunu fi syaqqah. Hakadha. Ala sawa kama fil misal. هذا أيضا يعني التراكب النحوية. المثال أريد شقة من فضلك. أريد شقة من فضلك. شقة يقع مفعولا به. يقع objek. Sebagai objek ya dia. Lidzalik syaqqatan. Laisa syaqqatun au syaqqatin. Uridu syaqqatan. Jadi akhirnya di fathah itu kalau jadi objek. Uridu syaqqatan. Uridu sallajatan. Uridu sajjadatan. Uridu sitaratan. Uridu mir'atan. Uridu arikatan. Hakada. La yajuzu li an naqul uridu syaqqatun. Uridu syaqqatin la. Mamnu ya ikhwah. As-sahihu uridu syaqqatan. Au tuskin. Tuskin taslam. Taskun taslam. Uridu syaqqah min fadli. Hakada yani syaqqah at-ta'ul marbutah musakkanah. La ba'sa bih. Walakin nahnu la na'rif yani akhir al-kalimah syaqqah. Hal syaqqatun, syaqqatan am syaqqatin. Jadi intinya kalau jadi objek di fathah akhirnya, istilahnya dinasobkan. Hal taskunu fi bait? La askunu fi syaqqah. Hada tariqah li su'al sakan, li su'al 'an sakan
Walakin al-ijabah bin nafyi. Hal taskunu fi baitin? Masalan, la askunu fi syaqqah. Au bal askunu fi syaqqah. Hal taskunu fi syaqqah? La askunu fi baitin. Hal taskunu fi hayyil jami'ah? La askunu fi hayyil matar. Oke, coba dipraktekkan ukhti dan akhi. Tak awalnya terserah deh siapa. Silakan akhi Zen wa ukhti Syafitri. Ustadz Ahmad belum hadir apa? Tadi itu katanya apa namanya? Sibuk ya beliaunya. Hmm. Ada Ustadz, maaf. acara atau gimana gitu. Ya, Yang bagian ini bisa diulang nggak? Maksudnya Ustadz mungkin sama Ustadz Zain dulu. nah insya Allah antum paham. Intinya tanya tapi jawabannya enggak gitu. Ini kan contohnya kan ini nih, bait sama syaqqah. Hal taskunu fi Iya. bait? Jawabannya la, askunu fi syaqqah. Itu toh. Oh ya. Oke, silakan Akhi Zen. Hal Ah, ah. taskunina fi Makkata? La askunu fi baiti. Ha, undur ila surah ya ukhti. As-surah Makkah Al-Madinah. Antum lihat gambarnya, surahnya. Dan pertanyaan Makkah di sini kan gandengannya Madinah. Oh, jadi jawabannya hal taskunu fi al-Madinah gitu ya, Ustaz? Ah, naam. Aid ya akhi. Aid soal. Hal taskunina fi Makkata? La askunu fi al-Madinah. Hal taskunina fi Syaqqatin? Maaf, maaf, kemut. La askunu fi baiti. Hal taskunina fi Hayyil Jami'ah? La askunu fi hayil mator. Hal taskunina fil Madinah? La askunu fi Makkah. Tayyib, alhamdulillah. Mafhum Alhamdulillah. ya? Mudah, ini mudah banget kok. Terus yang ini silakan. Ganti gantian ya. Nah, tafadhal ya ukhti. Ini contohnya yang ada di sini nih. Eh, masalan, ghurfatun naum sitaroh. Al-misal, awal. Mada turidu li ghurfatin naum. Ghurfatun naum madkhulatun huna. Ya, mudkhalatun huna. Mada turidu li ghurfatin naumi? Uridu sitaratan. As-sitarah madkhulah huna. Dimasukkan ke sini. Nah, gitu aja. Dah. Taib. Ibda al-hiwar bainakuma. Ya ukhti Safitri, tafadhali. Ibda al-hiwar. Maza turidu berarti yang al Lil. al-makbah dulu ya, Ustaz? Naam, sahih. Maza turidu al-makbah gitu ya? Lil. Lil. Oh, lil. Maza turidu lil makbah. Uridu sallaja. Maza turidu lil hamam. Uridu sakhonan. Maza turidu lil gurfat lil gurfatan julus. Julusa. Julusa julusis. Kama syi'ti ya ukhti. Uridu arikatan. Maza turidu lil gurfatan naum. Uridu sariran. Maza turidu lil gurfata julusa. Julusi. Uridu sajadatan.
Maza turidu lil matbah? Uridu furnan. Ah, kelas ya. Tamam. Alas. Jadi yang tadi tuh ligur fatil julus, ligur fati. Jadi kalau ada huruf li itu kan namanya huruf jar ya. Maka Oh, huruf setelahnya itu dikasroh akhirannya. Ligur fati, lil ghurfati. ligur fatil julusi. Tamam. Al-misalu at-tali. Unzur ila hadhihi surati awalan. Khamsu ghuraf ad-daurul khamis. Khamsu ghuraf ad-daurul khamis. Khamsu ghuraf yani khamsu ghuraf ad-daurul khamis yani ad-daurul khamis. Al-a'la. Ta'awal kam ghurfatan fi syaqqah. Fi syaqqah khamsu ghuraf. Ta'awal fi ayyi daurin asyaqqah. Ta'sani fi dauril khamis. Taib. Is'al ya Zain. Is'al Safitri. Nabda min huna ya. Nabda min huna. Minal yamin. Saya cerna dulu Ustaz, sebentar. Bisa, bisa. Kam ghurfatan fi syaqqah. Bisa kati, yang mana ini? Sahih. Tergufah ya tadi ya? Yang Guruf paling kanan, yang paling kanan. ini. Nomor, nomor 4 ya Ustaz. Fi syaqati khams. Berarti jawabannya yang mana nih Ustaz? Lupa. Yang atas urut kan? Arba guruf ya? Ya, Fi syaqati arba'u guruf. Fi ayyi daurin asyaqqah. Fi dauril apa itu? Fi dauril arba Rabi'. Arabi. Ya. Kam ghurfatan fi syaqqah. Fi syaqati salasu guruf. Fi ayyi daur asyaqqah. Fi dauri salas. Salis. Kam ghurfatan fi syaqqah. Fi syaqati khamsatu guruf. Fi ayyi Khams. daurin asyaqqah. Fi dauri sani. Akhir. Kam ghurfatan fi syaqqah. Fi syaqati arba'u guruf. Fi ayyi daurin asyaqqah. Fi dauri awal. Fi, Bidauril awal. fi dauril awal. Ya. Al-awwal, al-thani, al-thalith, al-rabi', al-khamis. Fahimtum? Ad-daurul awal, ad-daurul thani, ad-daurul thalith, ad-daurul rabi', ad-daurul khamis. Darul khamis. Tamam. Darul Al-misal awal, ladaina syaqqatun jamilah. Al-misalu tsani, ladaina baitun jamilun. Hunaka al-farqu baina surataini. Fi suratil awal syaqqah hiya muannas. Fi suratil tsani bait wa huwa mudzakkar. Wa al-muannas al-muannas tastakhdimu as-sifat al-muannas. Wal mudzakkar tastakhdimu as-sifat al-mudzakkar. Masalan ladaina syaqqatun jamilah. Jamilah muannas limadha? Li'annaha sifatun li syaqqah. Syaqqah muannas falidzalik jamilah muannas aidan. Kama fi ladaina baitun jamil. Baitun mudzakkar falidzalik jamil mudzakkar aidan. Gitu ya. Jadi penyifatan jamil, indah, bagus, cantik itu sesuai dengan yang disifatinya. Kalau yang disifati mudzakkar jamil,
Muannas jamilah tinggal ditambahkan tak marbutah. Baik, Ukhti Safitri, coba antum. Ada kata asas. Berarti gimana? Asas. Ladaina sakot. Oh, ladaina asasa jamil. Asasun jamilun. Asasun jamilun. Ya, sesuai dengan ini harokat yang ada di sini. Hmm. Adaina asasun jamilun. Asasun Kemudian jamil. arikah. Ladaina arika jamilatun. Ya, Jamil. summa furnun. Ladaina baitun eh ladaina furnun jamil. Jamil. Ya. Furnun Jamil. jamil. Nah, akhi Zain. Tafadhal. Al-kalimatu tahta al-kalimah as-sabiqah. Ibda min as-sajjadah ya akhi. Nah, Ustaz. La, Suaya, suaya. nah, Ustaz. Tafadhal ya akhi. Ladaina sajadah jadi jamilah. Hmm. Ladaiya sakhadun jadi jamilun. Ladaina ghurfatun jamilatun. Nah, baik. Itu ya. As-sakhon ini tadi kan di gambar sebelumnya itu letaknya di kamar mandi kan. Nah, udah kebayang ya apa itu sakhon ya. Di untuk memanaskan air di kamar mandi itu loh. Di Indonesia juga Oh, ada. water heater ya? Water heater ya? Ah, iya benar itu. Ya itu. Apa namanya? Water heater. Water heater. Ya, Water heater. bukan water Kalau heater ya. di atas letaknya biasanya, Ustaz. Ya, Ah, ya. Hasanan. تمام. الآن ملخص تراكب يعني لا نحتاج نستمر إلى الكلام. أين الكلام؟ شوية شوية. هذا يعني الكلام. تبادل السؤال والجواب مع زملائك. تأول ما رقم بيتك شقتك. ثاني 7. ثاني ما رقم بيتك أو شقتك. ثاني 5. يعني هناك تبادل بين أول وثاني. ثم تأول أسكن في حي الجامعة. أين تسكن؟ تأول أسكن في حي المطار. أين تسكن؟ آه. يذكر كل طالب الحي الذي يسكن فيه. Setiap siswa menyebutkan tempat tinggalnya. Oke. Kalau angka 1 sampai 10 udah hafal semua ya? Wahid, ithnani, salasah, arba'ah, khamsah, sittah, sab'ah, samaniyah, tis'ah, asyarah. Coba akhi Zain. Fadal ya akhi. Minal wahid hatta al-asyarah. Tafadhal. Wahid, ithnani, thalatha, Hmm? arba'ah, khamsah, sittah, sab'ah, thamaniyah, tis'ah, asyarah. Tamam. Ma raqmu baitika ya akhi? Rokmu bait. Huna, Ustaz. Rokmu bait. Rokmu baiti. Oh, Madara itu, Ustaz. Ma'raf tuh. Tamam, tamam. هل هل يوجد رقم في بيتك أم لا؟ Ya, mungkin Rokmul Barit. Araf tuh, Ustaz. رقم البريد. تمام. ولكن رقم البيت. Ma'raf tuh. طيب، لا بأس به. أنا كذلك يا أخي، أنا لا أعرف رقم بيتي لأنني في القرية وأنا
عادة ليس هناك رقم البيت في القرية. الموجود هنا يعني رقم، يعني بيت الأسرة، RT ya. Oh, Yani RT atau RW itu ada Raqmul Usrah atau ماذا نقول يعني رقم المجتمع موجود، ولكن رقم البيت ما في. هذا ما يوجد في القرية. هذا مختلف بعادة المدينة، أما في المدينة موجود إن شاء الله. Tamam ya ukhti. Nah ini coba ukhti nih. Ada nggak di Serpong coba? Ma raqmu baitiki. Ma raqmu. Atau kam raqmu baitik. Ma raqmu baitik. Sama aja. Khamsata asara, Ustaz. Jadi, Khamsata asyara. iya, Alhamdulillah. kham- 15. 15. Ah, tamam. Itu jawabannya berarti itu aja ya, Ustaz. Nomor aja gitu. Maksudnya depannya enggak. Ah, ya mungkin antazid al-kalimah qabla khamsata asyar. Masalan raqmu baiti khamsata asyar. Khamsata asara. Atau khamsata asyar mubasyarah. Langsung mubasyarah. Hmm. Tamam. Ana ya ikhwah, ana askunu fi حي المزرعة. يا أسكن في حي المزرعة. عرفتم حي المزرعة؟ وأين تسكن؟ أنا أسكن في حي المزرعة. يا أخي زين، أين تسكن؟ أسكن في حي الحديقة. حي الحديقة. ما شاء الله، تمام. ثم اسأل سافدري. أنت يا أخي أي اسأل. oh هيا. أين تسكنين يا أختي؟ Jawabannya apa nih, كيف Ustaz? Ya أسكن في حي sama kayak ini kan. Ah, أسكن في حي askunu fi hayil matar ya, Ustaz. حي المطار. أي المطار يا أختي؟ Hayil matar itu حي المطار itu motor apa? Katanya di kawasan bandara. Ayul Mator. kawasan bandara ya kalau hayil matar. Ya, Mator itu bandara. Ini Soekarno-Hatta kah? Ah, ya, ya, ya. Soekarno-Hatta emang di Tangsel ya? Iya, memang dekat, Ustaz. Oh, ya, ya. Tamam, tamam. Pas Pas banget banget. ya. Iya. Summa asyaqqah. Unzur ila surah. Di surah asyaqqah. Summa fil misal. Ta'awal uridu musyahadat asyaqqah. Tafaddal hadhihi hiya asyaqqah. Ya akhi Zain, isna al-jumlah. Ya, kama yujad fi ta' awal wa ta' thani. Tafaddal ya akhi. Anta ta' awal wa kadhalika ta' thani. oh berarti salah aja. Nah, sallaja, as-sallaja. أريد مشاهدة الثلاجة. Hmm. تفضل هذه هي الثلاجة. Hmm. Hah? Thumma as-sarir. أريد مشاهدة السرير. تفضل هذا هو السرير. Hmm. Al-mir'ah. أريد مشاهدة المرأة. Hmm. تفضل هذه هي المرأة. Tamam. Al-furnu ukhti Safitri. Silakan. Uridu mushadata furna ya, Ustaz. Ya, furna. Furni. Hmm. Oh, furni. Tafadhol. Hadhihi hiya furni. Hadza huwal Hada. Hada huwa furni. furnu. Furno. Ya. Emang akhiran kata itu berubah-ubah. Itu namanya i'rab. Tapi Era. nggak perlu terlalu difikirkan ya. Yang benar yang mana itu nanti Hmm. dulu. Yang penting ngomong dulu. Baik-baik.
Hada huwal furnu. Itu. Kita pakainya hada ya, karena al furnu mudzakkar kan. Hada huwal furnu. Akhirannya itu nggak ada taknya gitu loh. Mm-mm. Sekarang al arikah, silakan. Uridu mus Musyahadatal. uridu musyahadatal arikah. Nah, Tafadhol. Hazihi ya Ustaz. hadhihi. Hazihi hiyal arikah. Nah, pengucapan tafadhol kurang ditekan ya. Tafadhol. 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 Ya, itu tadinya kan tasdid. Tafadhol. Iya. Nah, seperti itu. Nah, berikutnya al-misal suratus sitarah ya, sitarah korden. Suma al-misal to awal mada turidu to sani uridu sitaratan. Akhi Zain, tafadhal. Anta al-kalimat allati tujad fi yakni as-saf awal, as-saf al-a'la. Tafadhal ya akhi. Al-arika hatta sajadah. Mada turidu? Uridul arika. Mada turidu? Uridul furna. Mada turidu? Uridu sakhanan. Mada turidu? Uridu sajadatan. Oke. Al-an ukhti Safitri min al-mir'ah hatta sitarah. Mir'ah. Maza maza turidu? Uridu mir'ah. Maza turidu? Uridu salajah. Sallaja. Salajah. Maza uridu maza turidu ya Ustaz. Nah, Maza turidu? Uridu sarirah. sariro. Sarirah. Sariron. Sariron. Sariran. Maza turidu? Uridu sitarah. Tamam. Alhamdulillah. Wadah insyaallah. Al-misalu at-tali. Unzur ila as-surah. Fi surati ad-daurul khamis wa khamsu ghuraf. Nah, sekarang angkanya pakai tulisan angka ya. Antum harus bisa mengatakan ini angka berapa gitu. Al-misal askunu fi hayyil jami'ah. Askunu fi syaqqatin jamilah. Asyaqqah fi ad-dauril khamis. Fi syaqqah khamsu ghurafin. Nah, ini yang diganti cuman bagian ketiga dan keempat. Fiddauril khamis sama khamsu ghuraf. Nah, itu aja. Akhi Zain, tafadhal ya akhi. Suratani al-awlayani laka ya akhi. Tafadhal. Ad-daur ar-rabi itu. Hmm. Misal, oh, sus. Askunu Ustaz, askunu fi Nah, hayyil nah. jami'ah. Ya. Askunu fi hayyil jami'ah. Eh, Askunu fi hayyil jami'ah. Summa. askunu fi syaqqah Hmm, jamilah. ya. Asyaqqah fi dawri rabi'. Fi syaqqah arba'u ghurafin. Taib. Terus. Askunu fi hayyil jami'ah. Askunu fi syaqqatin jamilatin. Asyaqqah fi dawri thalith. Fi syaqqah salasu ghurafin. Ya. Salasu ghurafin. Nah. Untuk Safitri alan. As-suratani al-akhiratani. Laki ya ukhti. Tafadhali. Saya coba dulu ya Ustadz ya. Iya. Sekarang nyoba. Nanti juga nyoba. Mending sekarang kan. Ya. Askunu fi hayyil jami'ah. Jami'ah. Jami'ah.
Askunu fi hayyil jami'ah. Askunu fi saqatin jamilah. Askunu fit Asyaqqatu. asyaqatu fit dauri, berarti yang 6 ya Ustaz. Fit dauri sadis. Ya, sahih. Fi syaqati sadis berarti Ustaz. Ya, fi syaqqati Fi bukan sadis. syaqati. Kalau sadis itu kan urutannya. Kalau ini Nah. 6. Kalau sadis itu ke 6. Kalau ini kan angka Oh, 6. fi syaqati berarti ke 6 ya Ustaz. Sittah ya. Ya, Fi 6. syaqati 6. sittah ghuraf. Maksudnya gimana? Fi syaqqati. Oh, gini loh. Maksudnya itu antum jangan salah paham ya. Fi syaqqati situ Sit, ghuraf. oh, situ Situ ghuraf. ghuraf. Maknanya bukan di apartemen itu kamarnya ke 6, bukan gitu. Tapi di apartemen ada 6 Oh, ada 6. kamar, ada 6 kamar gitu. Berarti ada perubahan kata yang huruf ya Ustaz. Sita jadi Situ. situ. Ya. Hmm. Di situ angka-angkanya pakai yang mudzakkar, salasu, arba'u, khamsu, situ. Itu nanti ada kaidah-kaidahnya tersendiri. Adat ma'dud itu cukup panjang ya pembahasannya. Kapan-kapan insya Allah. Baik Ad-daurus Ustaz. sabi'. Yang ad-daurus sabi' gimana berarti? Ad-daurus sabi. Ya. Ini dari atas lagi Ustaz. Askunu. Nah, bahasa? Fi Ya, silakan. ad-daurus sabi sabi huruf. Askunu fi hayil jami'ah. Jami'. Jami' ya. Jami'ah. Jami'. Lupa. Askunu fi hayil jami'ah. Askunu fi syaqqatin jamilah. Ya. Askunu fi dauril La la, laisa eh askun. asyaqqatu fi dauril sabi. Ya. Fi syaqqati eh, fi syaqqati em, sab'ah sab'ah ghuraf. Oke. Sab'u ghuraf. Sab'u ghuraf. Fi syaqqati sab'u ghuraf. Taknya kita Fi kita syaqqati buang. ah, fi syaqqati. Oke. Tak awal, tak sani. Nah, ini dia ada gambar syaqqah ya. Tak awalnya uridu syaqqatan min fadlik. Tak sani ladaina syaqqah jamilah. Tak awal uridu musyahadata syaqqah. Tak sani hadihi hiya syaqqah. Tak awal hadihi syaqqah jamilah. Masalan, ya akhi Zain, tafadhal. Ana sa'atakallam ma'akum. Uridu sallajah min fadlika. Uridu sallajah min fadlika. Ya ba'i. Aina al-ba'i Zain? لدينا ثلاجة جميلة. Uridu musyahadata sallajah ya Zain. هذه هي الثلاجة. ما شاء الله هذه هي ثلاجة جميلة. أريد أريكة من فضلك. لدينا أريكة جميلة. أريد مشاهدة الأريكة. هذه هي الأريكة. هذه أريكة جميلة. coba antum akhi الآن أنت أول أنا ثاني. أريد سجادة من فضلك. لدينا سجادة جميلة. أريد مشاهدة السجادة. هذه هي السجادة. هذه سجادة جميلة. Hmm. أريد ستارة من فضلك. لدينا ستارة جميلة. أريد مشاهدة الستارة. هذه هي الستارة. هذه ستارة جميلة. Tamam. Coba yang terakhir Ukti Safitri ya sama Khizan ya silakan. أريد مرآة من فضلك.
مرآة. لدينا مرآة جميل. جميلة. أريد مشاهدة المرآة. هذه هي مرآة. هذه المرآة جميلة. طيب, هذه مرآة جميلة gitu ya. Kalau di sini hadhihi mir'ah jamilah. Alhamdulillah. Bisa ya teman-teman ya. Mudah kan? Mudah Allah. banget. Salah Insyaallah Ustaz. sangat mudah. Latihan lagi nanti. Tamam. Halaman berikutnya apa ini? Masih mau ada sah apa udah habis? Sebenarnya udah habis ya. Oh, nggak mau dia. Sebentar, sebentar. Sebentar. Oh. Ini terakhir ya. Coba, anak mau tanya antum satu persatu. Ajib anil as'ilat taliyah. Zen, Nah, Zen, Ustaz. Nah, aina Ustaz. taskunu? Askunu fi hurfatil ma'had. Hal taskunu fi syaqqah? La, askunu fil ma'had. Hal taskunu fi bait? La, askunu fil ma'had. Ma raqmu ma'hadik? Ma'raftu. Ma raqmu ghurfatik? Ah, hurufati ar-raqmu ats-tsalis. Raqmu salis. Kam ghurfatan fi ma'hadik? Isnan salasah arba'ah. Eh, Haulai mungkin sita hurufin. Sittu ghuraf? Itu huruf. Qalil. Nah, Qalil ya akhi. nah Ustaz. Qalil, Masya Allah. Hal anta ustaz? Lastu ustazan. Bal? Kuntu taliban. Bal talib. Misal Hmm, akhar. Ana la a'taqid. Astaghfirullah. La taqul kadzalika ya Ustaz. Tamam. Kam ghurfatan fi baitika? Fi baiti ladaya arba'u huruf. Arba' ghuraf. Nah, Fi ayyi daurin? Fi ayyi daurin ghurfatuka? fi dauril awal. Fi dauril awal. Tamam. Oke, sekarang antum tanya. Uti Safitri silakan. Aina taskunin? La. Askuni fi Di mana, salah ya oke? Ustaz ya. Aina. Di mana kamu tinggal ya Ustaz? Ya. Ah, Askunu fi bait. Hal taskunin fi syaqqah La. Askunu fi saqqah. fil bait. Fil bait. Hal taskunin fi bait? Naam. Ma Ini raqmu fil bait. baitik? Hmm, 15. Kam hurfatan fi baitik? Kamu ghurfah? Berapa kamar? Arba. Arba. Oke, terus? Arba. Fi ayyi daurin al-ghurfah? Turun. Daur, daur ini. Daur awal, sani, salis. Khalas, sanifan.
Ah, isnain. Lantai kan ya Ustaz? Ada berapa Nah, lantai gitu ya? nah. Nah, Enggak, isnain. tadi gimana gimana tanya akhi? Fi ayyi daurin al-ghurfah ya? Bi ai. Nah, Ustaz. Ghurfah apa maknanya? Kamar. Kamar. Kamar atau Ghurfah. ruangan. Ya, Hmm. nah, ruangan kamu di lantai berapa? Maksudnya gitu, fi ayyi daurin Oh, tuh. iya isnain. Asani ya, fit Asani ya. dauris sani. Fiddarisani. Oke. Tabadil alisa wal ajwa ma zamilik. Nah, ini bisa digunakan untuk tanya jawab ya. Tanya jawabnya tidak harus dengan orang lain, bisa dengan diri sendiri. Antum tanya kepada diri sendiri, dijawab sendiri. Itu salah Mm-mm. satu thariqah untuk belajar muhadatsah. Baik Ustaz. Naam. Tamam. Di sini ada beberapa apa ini namanya mufradat yang semuanya sudah pernah dibahas. Jadi ini mufradat untuk qiraah ya. Saya kira cukup untuk pertemuan kali ini. Insyaallah nastamir liqa'ana wa dirasatana fi al-usbu'il ati insyaallah. Hal عندكم السؤال قبل الاختتام؟ ما في سؤال؟ عندي ما في سؤال. ما في سؤال. طيب أنا قلت لكم شكرا جزيلا على حضوركم ومشاركتكم في هذه المحاضرة. إن شاء الله نلتقي مرة في اللقاء التالي في الأسبوع المقبل إن شاء الله تعالى في يوم السبت أيضا. Jamnya ya kurang lebih sama ya, jam setengah 8 WIB. Kalau di situ udah jam berapa, Akhi Zen? Ini sama? Atau Jam udah jam 10. setengah? Oh, udah jam 10. Masya Allah. Nah, Ustaz. Keluar Baik. dulu dia. Keluar dulu. Alhamdulillah kita akhiri dengan baca hamdalah dan doa kafaratul majlis. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa Alamin. bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallah. Barakallahu fiikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.